Eh, Pak Cik. Jumpa lagi. Sobok lo urang Malaysia ko liak, ah. Kama? Siapa ni? Baa caro Malaysia, kemana? Kamana? Kemana? Ah, kemana, Cik, ketemu lagi? Macam mana boleh jumpa? Eh, ini kan dah jauh ni, ni Tambunai namanya ni, Tambunai. Tambun? Tambun apa? Kalau Tambunai, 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 tempat orang mandi. Oh, mandi-mandi. Baa Makcik tibo siko, sia ajak? Sesat. Sesat tengok bukit tu cantik. Sesat. Boleh hantar pulang tak? Antar pulang tu jo sia, pai antar pulang lah. Awak mandi lu, jan gaduah-gaduah, awak mandi lu. Antah kama-kama basobok jo urang Malaysia tu. Lah tibo awak di Tambunai ko, basobok jo inyo. Minta-minta antaan pulang, nah, tu minta bayia masuak, mah. Untuang ndak diikutnyo tu.